Kore no re bua strategy and tactics and surprise the DA administration. No, it's no joke. By October, August we'll be in government. We'll be in government. Isindululo esathathwa yinkomfa ye-ANC kwingingqi yaseRhawutini sizala amathokazi ke ngoku kuba bangenile kwisixeko saseRhawutini. Bathi ke baza kududula ngokuthe gabalala uhanjiso lweenkonzo luye eluntwini ngokubanzi. Load shedding, be it the quality of services in terms of waste removal, provision of water and electricity. Those are at the core of what we have to do, which is the core business of the municipality, the provision of services. NgolwesiHlanu inkokheli ye-DA uJohn Steenhuisen ubeke ityala kwi-Action SA ngelithi ngaba bangumdintsi ngaphambi kwenkqubo yoqhogwano kulo masipala nebone umphophalatsi ekhonjiswa umnyango. Kodwa ke i-Action SA ithi ayizukugoba phondo kuba iyazazi izizathu ezibangele kokuba kungabikho nkcaco xa kuqwalaselwa ndiso lwenkonzo kwesi sixeko. Action SA has watched as we have been labelled somehow as the people who collapsed this coalition government. And this has been the allegations made by the leader of the Democratic Alliance and many of his colleagues. Despite the fact that at Action SA, at every single turn, we have voted with the coalition. Ukanti ke iza kubhengezwa kwiveki ezayo ikomiti kasodolophu omtsha. NdinguAbongile Dumako kwiindaba ze-SABC eRhawutini.